temaşevanê ercayî, ewro 25 adare, roja şemîye. Ma ve xeveranê xo yê Kirmanckî ra verva sima yê. Newroza 50ine ya Rayvertîya Verkêşîya KON-MED-DER'e Frankfurte ya Almanya de dewam kena. Newroza Frankfurte bi şîarê "Do bi royê xoverdarîye ra Newroza 50ine bikerîme azadîya Rayver Abdullah Ocalan ra" yeno rodarvîstene. Newroza navendî ya 2023 ya Almanya bi verkêşîya KON-MED'e bajarê Frankfurtî de dewam kena. Bajaranê cîyayan ê Almanya ra bi hezaran kesî saetanê sibayî ra herakîyayî qada Newroze. Di qada Newroze de posterê Rayver Apoyî, alayê YPG, KCK û PKKyî ameyî berzkerdene. Girseye bêmaber sloganê "Biciyo Serok Apo, bê Serokê Ciwîye nêbeno" berz kerdî. Newroze de qurbanîyê erdlerzî ameyî bivîrardiş û polîtîkayê şer, talan û dizdîye ke bî sebebê cuye vinîkerdişê bi des hezaran yenê şermezarkerdene. Do peyamê KCK û KJK bêrê wendene û mîyan de hemseroka KNK Zeynep Murade xeylê sîyasetmedarê kurd û bîyanî qisey bikerê. Komê muzîkî û hunermendî zî bi deyranê xo tewrê coşa Newroze benê. Koyanê Kurdîstan de kî Newroz hetê gerîlayan ra bi bernameyan yeno firazkerdene. Qadanê Herêma Pawitişî yê Medya de, Xakurkê de gerîlayan xoverdarîya domnî bi tafila adir, govendî girot, Newroz firaz kerd. Heval, em Newroza 2723 di serî de ji Rêber Apo re, ji şehîdên şoreşê re, ji hemû hevalan, ji gelên vey welatparêz re em pîroz dikin. Em dikarin bêjin ev Newroz ê bibe azadiya Rêber Apo, azadiya gelê Kurd û Kurdistanê. Bîroya Huqûqî ya Seserîye derheqa tecrîdê ro serê Rayver Abdullah Ocalan de eşkerayîye dê. Di eşkerayîye de veng ro dewleta tirke kerd û vat, tafil qerarê tedbîrê yê Netewîyê Yewbîyaneyan bîyarê caardene. Bîroya Huqûqî ya Sesere derheqê tecrîdê ro ser Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî û giroteyê bînî Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaşî de eşkerayêke bi raya pêroyî rê de bare kerde. Di eşkere de ame vatiş, pêdîşê bi telefonî yê 25ê adara 2021 ra naheta di serrî yo bi birêz Abdullah Ocalanî û giroteyê bînan ê Îmralî ra tu agahîyêke nîna girotene. Di mîyanê ney di di serran de 274 sereperodayîşê pawitoxan, 180 sereperodayîşê keyan ameyî redkerdene. Reyna heme sereperodayîşê ma ê mehkemeyanê herêmî ra heta Mehkemeya Destûra Binkeyîne bê cewab ameyî verdayîş. Mehkemay di cayêko heqan bipawê û rayîre ro pêkardişanê teber huqûqîyan bigerê, bi qeraranê xo bîyê linga binkeyîne ya pergala tecrîdî. No tecrîdo mutlaq û di serrî agahî nêgirotişê birêz Abdullah Ocalanî û giroteyê bînan ra di tu huqûqêke de nêşkeno bêro îzahkerdene. Na pergala Îmralî pergalêka îşkence û teber merdimayîye ya. Seba bipeynkerdişê na rewşa înkomunîkado bi waşteka qerarê tedbîrî sere ro Komîteya Heqanê Merdiman ya Neteweyê Yewbîyayan ame dayîş. Komîteye na waşteka qebul kerde û îlona 2022 de qerarê tafil bipeynîkerdişê na rewşa teber huqûqî û bi awayêko lezîn û bê astengî pêdîşê bi pawitoxan reyde da. Bi sebebê pêknîardişê ney qerarî Tirkîya çeleyê 2023 de bi heman waşteke dorêka bîne amî heşyarkerdene. Seba çareserbîşê persgiraya kurde û heme persgirayanê Tirkîya, gere no tecrîd gamêke raver bêro wedartene. Ma zê pawitoxanê birêz Abdullah Ocalanî û giroteyê bînan ê Îmralî veng ro dewleta tirke kenê ke gamêke ra ver qeraranê tedbîrî yê Neteweyê Yewbîyayan bi ca bîyarê û di sere de pêdîyişê bi pawitoxan reyde heme heqanê muwekîlanê ma bigerê bin ewleyîye. Ma veng ro raya pêroyî ya demokratîke zî kenê ke verva na pergala teber huqûqê zere û gerdûnî de wayîr helweste bê. Komeleya Seba Azadîye û Huqûqnasan OHD bi eşkerayîye peynîkerdişê tecrîd, azadîya fîzîkî ya Rayver Abdullah Ocalan waşte. Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalan 24 serrî yo di bin tecrîd de yo û tecrîdê mutlaqî yê Îmralî ser ra di serrî derbas bî. 25ê Adara 2021 ra na heta Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî û giroteyê bînan ê Îmralî Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaşî ra tu agahîyêke nîna girotene. Komeleya Seba Azadîyan Huqûqnasî OHD bi wesîleya di serrîya tecrîdê mutlaqî eşkerayêka çapemenîye ro dar viste. Eşkerayîye hetê Sekretera Pêroyî ya OHD Rengîn Ergule ra amî wendene. Rengîn Ergule vat, dewleta tirke di pêvajoyêka tewr krîtîke ya krîzanê aborî, sîyasî û civatî yê tarîxê komara ra derbas bena. Îqtîdar wazeno ney krîzan bi rewşa OHALî bitepesno, bilimno. Îqtîdarî meşrûîyetê xo yo huqûqî û sîyasî vinî kerdê û no vinîkerdiş bi karesata erdlerzî zafêrî xorî û eysaye bi. Rengîn Ergule vatişar tecrîdê verva Rayver Abdullah Ocalanî ser û vat, di Îmralî de huqûq bi temamî ameyo wedartene. Na rewşe bi çaresernêkerdişê persgiraya kurde reyde girêdaye ya. Sîyasetê nêçareserî her wext krîz û tecrîd xorî kerdê. Di her wexto ke bi Îmralî reyde dîyalog ameyo avervistene, di Tirkîya de çandê demokrasî berz bîyo. Rengîn Ergule helwesta CPT û sazî û dezgeyanê mîyanneteweyî zî rexne kerde û vat, CPT hema raporê xo yê derheqê zîyareta Îmralî yê Îlona 2022 eşkera nêkerdo. Zê OHD ma na rewşa bi tu awayî qebul nêkenê û waşteka xo ya wedarşê tecrîdî û azadîya fîzîkî ya Birêz Abdullah Ocalanî dorêka bîne newe kenê. Olarak en krizli dönemini yaşamaktadır. İktidar mevcut çoklu kriz Têgêrayîşê Cinîyanê Azadîye, TJA, Rayver Apoyî ra agahî nîguretî ser o eşkerayîye bare kerde û vat, ma ameyîya xo pergala Rayver Apoyî de xo vînenîme. 25ê Adara 2021 ra Rayver Apoy û giroteyanê bînan ra tu agahî nîyamey girotene. Ewro di serrî yo ke na pergala tecrîdî dewam kena. Derheqê mijarê de Têgêrayîşê Cinî Azadan, TJA, eşkerayîyêke bare kerd. TJA vat, bi xorînkerdişê polîtîkaya ro ser Birêz Abdullah Ocalanî reyde di sere de qirkerdişê cenîyan, krîzê aborî, sîyasî, civakî û ekolojîk zî xorîn bena. TJA di eşkerayîye de dîyar kerd ke Rayver Apo tecrîdî veng vet û wina dewam kerd. Birêz Abdullah Ocalan girava Îmrali de bi felsefe û xoverdêrîya xo ya polîtîk, semedê têkoşîna şaranê Rojhilatê Mîyanîn îvmayêke newe da qezenc kerdene. Ma zanî û veynenê ke polîtîkaya tecrîdî êrîşê ro ser têkoşîna azadî û demokrasî ya şaranê xoserî yê. Ma dorêke bîn vanê, gere ney tecrîdê ro ser Birêz Ocalanî tafilî bi peynî bibo û gere pêdîyişî pêk bêrê. Di peynî de zî TJA semedê azadîya fîzîkî ya Rayver Apoy na peyame da. Paradîgmaya civaka demokratîk, ekolojîk û azadîya cenî ke Birêz Ocalanî aver vist, tenî bi azadîya ey ya fîzîkî eşkena bidîyo ciwîyayîş. Çimkî ma zey cenî kurd azadîya xo di na paradîgma de veynenî. Ti polîtîkaya zîhnîyetî netew-dewlet ya serdest nîeşkeno girêdayîşê Birêz Ocalan ke bi cenîyan civak û şarê kurdî reyde awan kerdo bişikno. Ma veng ro heme cenîyan, şaran, sazî û rayvistinanê mîyanneteweyî ke aştî, azadî û demokrasî wazenê ke verva pergala tecrîdî vengê xo berz bikerî. Temaşevanê ercayî, ciwanî kî rewşa Rayver Abdullah Ocalan meraq kenê. Paytaxtê Fransa ya Parîsê de endamê Têgêrayîşê Ciwanê Şoreşger û Têkoşîne ra semedê Rayver Apoyî çalakîye ame rodarvistene. Ciwanan Gare de Nord de ameyî pêhete, bi pankart û sloganan ra waşt ke bale biancê tecrîdê Îmralî ser. Endamê Têgêrayîşê Ciwananê Şoreşgeran û cinî ciwanê şoreşger herêma Drancy ya Parîsî de ameyî têhete. Ciwanan di çarçoveyê hamleya Bêrî Cengê Azadîye de Gare du Nord de ameyî pêhete. Ciwanan da zanayene ke verva pergala tecrîdî û semedê Rayver Apoyî do çalakîyanê xo bidomnê. Çalakîyanê ciwanan 2 saet dewam kerd, bi sloganan ra peynî bî. Ama rejîm faşîst ey Tirkî. Destera pulora terya hurdi herîne. Hurdi herîne. Qatxara nû kerem qada hildîne. Qada hildîne. Îro çerxa şoreşê fire digerîne. Fire digerîne. Parlamenterê Kantonê ya Cenewre Remî Bagamî derheqa di lîsteya terorî de bi caardişê PKKyî de qesey kerd. Paganî vat, na dirîtîya û verva şarê kurdî de paştîya Erdogan de ya. PKK rayvisteya terorî ra dor gêrê demo ke kilm de bêro vetene. Şaredaro verên yê Cenewe û parlamenterê kantone yê Cenewe Remî Paganî derheqê qerarê di lîsteya terorî de bicakerdişê PKKyî de Medya Haberê rê qisey kerd. Remî Paganî vat, dewleta tirke bi înkarkerdişê kurdan mijare arde asta tekoşîna çekdarî. Di cayo ke kamî, ziwan û çandê kurdan qebul bikero, seba çinêkerdişê nînan verva kurdan şer da destpêkerdene. Bi hezaran sîyasetmedar û welatîyê kurdî di zîndanan de yê. Na nîna qebulkerdene û sûc o. Paganî vatişa bêvengîya hêzanê mîyanneteweyî ya verva ney sûcan ser û wina dewam kerd. Bêvengîya hêzanê mîyanneteweyî ya verva êrîş, îşxal û polîtîkayanê qirkerdişî ey dewleta tirke ey verva şarê kurdî dirîtîye yê. Erdogan dîktator o û pergala ey zî pergalêka dîktatorîye ya. Paro bîn de, hemkarîya Erdoganî ya bi DAIŞî dir hetê her kesî ra yena zanayene. Bi na pergala xo Erdogan seba heme herême û Ewropa zî tehdît o. La seba ke şirîkêko sadiq yê NATO yo, hêzê mîyanneteweyî verva sûcanê Erdoganî bêveng manenê. Remî Paganî derheqê di lîsteya terorî de bicakerdişê PKKyî de zî ney vatî. Na bi temamî polîtîkayêka dirîtîye ya û şirîkatîya sûcanê Erdoganî ey verva şarê kurdî ya. Bi ney mehneyî hetkarîye danê polîtîkanê şer, îşxal û qirkerdişî ey Erdoganî ey verva şarê kurdî. PKK rayvistinêka terorî nê, têgeyrayîşêkê azadîye, têgeyrayîşêkê xoverdêrîye yo. Bi saya na xoverdêrîya PKKyî ya bi desan serran, ewro Rojavayî de pergalêka demokratîke ke zeypeyîya şar û bawerîyan ser o û di navenda aye de azadîya cenîye estê ameya înşakerdene. Hovîtîyê polîsanê dewleta tirke verva şarê kurdî de nîqedînê. Bazîdî de eşt keyeyê Ergulî ser. Keye gulavaran kerd. Keyî ber sikit, baxçe kinit, keyê Ergulî ra ponc kesî kî guret bin çiman. Pero bîn de kî 10 adare de Îzmîrî de ponc cinî ameyî tepişteyene, êyîk ameyî tepişteyene. Reyna verva îşkenceyê polîsan de şarê Amedê kî hêrsin o û eşkerayîye ro dar viste. Vijêrî saetanê sibayî de taxa Ulusoya Bazîdî ya Agirê de polîsanê dewleta tirke eşt keyeyê Ergulî ser. Wextê ci sereştiş de keyî ber sikit, hên kotî zere. Polîsanê faşîstan Bêrîtan Ergul, Gulcan Ergul, Serhat Ergul, Leyla Ergul û Harun Roşat Ergul bi îşkenceyî ra guret bin çiman. Polîsan keye gulevaran kerd, bostan kinit û keye kî têser têbîn kerd. Pero bîn de kî 22 adarê Îzmîrê de endama Lecneyîya Rayberîya Navende ya HDP Îdîl Uğurluye, Dadîya Haştî Beyhe Yalçin, Selma Demîr, Hayat Îzgî û Newroz Çelîke ameybî binçimkerdene. Vijêr dozger îfadeyê înan nîguret, î sevkê mahkemeyî kerdî. Heyeta mahkemeyî kî nê ponc cinîyan bi maxneyê xebatanê rayvistina xo î suçdar ramojnayî. Înan rê qerarê tepiştişî da, berd eşt zindan. Şar korîdoranê Adlîya Îzmîrê de bi sloganenê Jin Jiyan Azadîye ra nêrazîbîyîşê xo ard ziwan. Pero bîn de kî şarê Amedê kî verva binçimkerdo û îşkenceyê dewleta tirke de hêrsin o. Platformê Kede û Demokrasîya Amedê eşkerayîya çapemenîye derheqê nînan de ro dar viste. Eşkerayîye hetê Hemseroka Odaya Endezyaranê Amedê Nûjiyan Yildirime ra ame wendene. Yildirime ney vatî: Badê Newroz 200 kes ameyî binçimkerdene. Layo ke 14 serre yê de bi îşkence waşt ke Îstîklal Marşîye biderê wendene. Pîyê na layekî gere kerd. La bi torosan û hetê polîsan ra ame tehdîtkerdene. Ma na êrîşanê dewleta tirke qebul nêkenîme. Do rayîrberê dewlete bi goreyê qanûn, hukuk têbigeyrê. Kürt'e uzanan eller kırılsın. Kürt'e uzanan eller kırılsın. Çocuğuna yapılan Êrîşê artêşa dewleta tirke ya îşxalkere yê verva herêmanê pawitişê medya de dewam kenê. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqê êrîşanê îşxalkere de eşkerayîye dê û vat, hêzanê ma cewab danê îşxalkeran ke êrîş pêk nîyarê. Êrîşê artêşa dewleta tirke ya îşxalkere yê verva herêmanê pawiteyanê medya de dewam kenê. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG derheqa êrîşan de eşkerayîyêke raya pêroyî de bare kerde. 24 Adar de îşxalkeran êrîşê mewzîyanê xoverdarîya herêma Sîde ya Zapê kerd. Gerîlayan seba xo seveknayîş cewab da na êrîşan. Hemen roce de qada Goleke ya herêma Metîna de qada xoverdarîya Girê Bahar, Girê Amedîye, Girê Cudî, herêma Amedîye 12 rey bi teyaranê şerî ra ame bombakerdene. Qada Girê Cudî de Girê FM, Kurojaro, mewzîya qada Çemço de 14 dor bi helîkopteranê êrîş ra ameyî bombakerdene. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG kamîya ponc şehîdê ke serra 2018ine de herêma pawitişê yê medya de şehîd kewtibî eşkera kerdî. Navenda Resnayîş û Çapemenîya HPG kamîya panc şehîdanê ke serra 2018ine herêmanê pawitişê ê medya de şehîd kewtîbî eşkera kerde. Eşkerayîya wina ya. Di tekoşîna me ya verva êrîşanê îşxalî de serra 2018ine serrêka dîyarkere bî. Di serra 2018ine de derbê giranî ro îşxalkeran amey dayene. Di na xoverdêrîya destdanî de rayhevalê ma Felat Rêhat, Çekdar Armanc, Rojwan Rêdûr, Felat Ezda û Çekdar Sefqan bi xoverdêrî û tekoşîna xo bî temsîlkarê na xoverdêrîya destdanî. Ma di sere de keyanê ney rayhevalanê xo heme şarê kurdî rê serweşîye wazenê û vanê, ma do tekoşîne û xoverdêrîya înan bi serkewtinî tacîdar bikerê. Kamîya rayhevalê ma yê şehîdan wina ya. Servet Oyar, bi nameyo naskerde Felat Rêhat, Şirnexe de daya xo ra bi. Lacê Xanime û Nezîrî yo. Serra 2018ine herêmanê pawitişê ê medya de şehîd kewt. Adem Tekîn, bi nameyo naskerde Çekdar Armanc, Colemêrge de daya xo ra bi. Lacê Meryeme û Çetînî yo. Serra 2018ine herêmanê pawitişê ê medya de şehîd kewt. Abdulmenaf Şengul, bi nameyo naskerde Rojwan Rêdûr, Erzirome de daya xo ra bi. Lacê Xezale û Reşîdî yo. Serra 2018ine herêmanê pawitişê ê medya de şehîd kewt. Lokman Ersu, bi nameyo naskerde Felat Ezda, Riha de daya xo ra bi. Lacê Şîrîne û Îlyasî yo. Serra 2018ine herêmanê pawitişê ê medya de şehîd kewt. Cîhan Kaplan, bi nameyo naskerde Çekdar Sefqan, Bedlîse de daya xo ra bi. Lacê Cemîle û Ahmetî yo. Serra 2018ine herêmanê pawitişê ê medya de şehîd kewt. Temaşevanê ercayî, ma îta xeberanê xo peynî keme, sonîme Frankfurt. Frankfurt de bi hezaran kurd Newroz fîraz kenê. Nika some uza. Xatir.